Assalamu alaikum, onorá keén asó? Alhamdulillah, añí bála así. Tóile e bóinnuaye ki hoitó sádde yían fúni, tarfor añára topikor mazé wafes zai. Siri tuá matale hoitte añí tuáñre bade ar honikkáre biya no gorim buli. Tuñí añáre Kuran Córif dórat dór no, tuñí añáre buli no zaiba buli. Tuáñr acáye añí zindigi bór tákim, Kuran Córif matale hoitte. Háire TikTok, TikTok, nac gorí félaiyé de ekkumattót. Somacor mazé ze ziníc kintu añára iPhone mazé goittám, é ziníc ín kintu social media liyaner ekkumattót. Tuñí ze hotálla bóliyoré Kuran Córif fore estemal goijjó, nauzubillah min zalik, bodda ekkán gollot ham no goró né? Tuñí ze ekkánor hotá hoór, yían honóddin fura óibo bóli honó guarantee asé né? Ar dhoilla torika loiyoré tuñí nizor somacor maincóre kintu gollot rasta dahái dór. Toi arekkán tuñí ki gorór? Kuran Córif fore matár mazé tuliyoré kintu wada goríyoré dahór. Tuñí ze kitab fore gobá banaiyóre estemal gorór, ze kitab fore kintu tuñí gobá banor, yían bodda ekkán gollot rasta no né? E kitab ibá duniyair am kitab no. E kitab ibá óilde duniyair beggúnottú aró kimoti kitab. Zennúare Arobi lofzor mazé Al Furkan bóliyoré hoiyé. Yáni ibár bútore ze hodún lofzó asé beggún sóiyi. Mogor nauzubillah min zalik, tuñí kintu ibáre foijjonto gollot estemal gorór de yá. Ibár maáni no buzíyoré. Kiyá tuñí ze ekkán love storyr wada Kuran ibá matát loiyoré gorór yían kintu no óito fare. Toi ze ziníc guarantee no, ze ziníc no óibo de bicí high chance asé, é ziníc yíanolla kintu Kuran estemal gorí no faribá. Hás torfe love storyr mamalar mazé, affairor mamalar mazé. Yíanor age añáráttu zana foribó de Islame kintu love goríbolla bóliyoré permission no de. Love goríbolla bóliyoré ijazot no de. Kiyá? Islame insanore kintu gollot rasta no dahá. Love story hoó de yían ekkán eén ziníc, kissú mamalar zoriya, kissú maa bafor namonzurir zoriya kintu gór yían báñit fare. Étolla bóliyoré Islame ki hoó? Yían permissible no. Étolla éilla love storyr wadar mazé kintu e Kuran ibáre kintu onorá honó maincé, honó bektiye estemal gorí no faribá wadalla bóliyoré. Ibá eén uggúa fak ziníc. Añára insán ókkolói social mediare hoilla misuse gorí soóiya. Ze wada kintu maincé surha surha goré, é zinícoré kintu añára am banai félaiyí. Házar házar maincór muúntu, lak lak maincór muúntu deké fán goríyoré daháir. Añára saitó gilé kintu córomor ebbe ze ekkán limit asé kintu yían foijjonto koros gorí félaiyí. Kuranor mazé yíanor doliló asé. Zeén niki Allah subhanahu wa taalaye hoódde, Kuranoré aññí insánor hédayotolla bóliyoré nazil goijjí dé. Kuran hoóde ibá uggúa fak ola de izzot ola kitab. Ibár mazé Allar alfaz asé, yáni Allar hotá asé. Étolla bóliyoré ibáre bicí izzot gorón sa. Tóile añára ki izzot gorír né? Nazaní sintiyoré kintu añára zerére estemal gorír. Bólke kissú scholar ókkolé yían foijjonto hoóde, bólke Kuran ibáre ó maincé súñi faribó de, ze maincóttu kintu uzu asé, fak asé, íbaye. Tóile yían loiyóre añára buzí faridde, e kitab ibá bicí fak ola kitab. Ibár bicí ehemiyot asé, dam asé. Ar uggúa ayotor mazé aiccé de ódode, Kuranoré beizzoti gorón, yáni Kuran Córifor fataré fári felón, yáni Kuran Córifor ayot ókkol loiyóre mozak gorón, Kuranoré malái don, yían bodda ekkán beizzoti, yían bodda ekkán guná. Éilla zodi gorédde óile tóile yían loiyóre buzá zadde ulama ókkolor rai motafek yían bodda ekkán kufúri alamot. Kuran hoóde íba kintu Allar uggúa kalam. Étolla bóliyoré Kuranor honóikkaye zodi mozak gorédde óile, tóile íbaye Allar loiyóre mozak goijjé fán. Kuranoré honóikkaye beizzoti goijjé dé óile, tóile Allaré beizzoti goijjé fán. Yían bodda ekkán guná. Ze maincé Kuranoré izzot goré, ze maincé Kuranoré muhábbot goré, íba uggúa sóiyi mumin. Tóile yíanor maáni añára buzílam dé Kuran hoóde íba Islamor mazé bodda uggúa ehemiyot ola kintu kitab. Tóile aijkal social mediar dor zettót aáigiyói, zobana zettót aáigiyói, añára kintu sóiyi sáñte social mediare use gorí nazanídde hono hoór, añára yían foijjonto nazanídde, e ziníc yían aññí goillé añáttu aró hoggúa maincé cíkiyóre hono, e manúic íin ó añár rastar mazé solibó né, yíante añára báfi nofaríra. Toi e manúic íba zodi tuáñr rastar mazé soledde óile, tóile ehón tuñí ze gunágan gorór, e ziníc yían cíkiyóre ar zone gorédde óile, íinor beggúnor gunár zimma kintu tuñí óiba dé. Tóile aññí eilla eilla ze hodún manúic asé, bóinain ókkol asé, ítararé yián request gorim dé, Kuranoré kintu onorá ziyóñtiyor mazé estemal gorí nofaríba. Kuran Córif hoóde íba uggúa eén Allar kitab, eén Allar kalam. Hás torfe love storyr mamalar mazé nofaríba kiyá, yían guarantee sára ziníc, yían tuáñlla thife né nothife honíkka hoói nofaré. Étolla Kuran hoóde íba zettót uggúa Allar kalam, zerére íbaré estemal nogoijjó, zerére íbaré estemal goríba mani yían tuáñlla uldha ekkán mosiyot óit fare. Tóile Allah añárar maa bóinain ókkol zeduggún musúlman mumin ókkol asé, íin beggúnoré Allaye buzíbolla bóliyoré toufik ata formok. Amin. Assalamu alaikum.